Buenos días, doctor. Hoy me tocó explicar lo que es la toma de la presión arterial. Esta prueba consiste en determinar si el paciente sufre algún tipo de hipertensión y de ser así, iniciar con el tratamiento rápido. Primero que nada, se le debe comunicar al paciente que antes de hacer esta prueba debe prever 30 minutos antes lo siguiente: evitar cualquier actividad física exagerada, no haber fumado, no haber ingerido alguna clase de cafeína y alimentos, no tener la vejiga llena o padecer algún dolor intenso. Una vez explicado todo esto, el paciente debe estar en reposo previo de 5 minutos. Posición del paciente. La espalda debe estar apoyada en una silla de 90 grados. Piernas descruzadas, brazo izquierdo desnudo hasta el hombro, mano izquierda en pronación. El codo debe estar apoyado en la mesa a nivel del cuarto espacio intercostal. Brazo derecho reposando en pierna derecha y piernas descruzadas. El brazalete debe estar colocado en el brazo izquierdo por la arteria braquial, ya que esta es más próxima al corazón y tendremos cifras más exactas. Este brazalete debe estar colocado a 2 dedos de flexión del codo y debemos asegurarnos de que no cause alguna molestia al paciente. Para eso debemos pasar los dedos sobre esta, así. Y ¿qué más? Listo, iniciamos con el procedimiento. Empezamos a sentir el pulso radial y empezamos con las insuflaciones asegurándonos que la válvula esté cerrada. Iniciamos con hasta 70 miligramos por mercurio y iniciamos. Una vez a los 70 hacemos con más fuerza hasta dejar de sentir el pulso radial y colocamos el esteto a la arteria braquial y comenzamos a liberar de manera lenta. Y listo. La función del estetoscopio en aquí es sentir los ruidos del Korsakoff, y de los cuales se ha sentido el primer y segundo ruido del Korsakoff. Y eso sería la toma de muestra de la presión arterial. Buenas tardes, doctor. Mi nombre es Alex Burgoa, del grupo N1, estudiante de la gestión 2020 de la carrera de medicina. En esta ocasión vamos a aprender un poco sobre lo que es la auscultación cardíaca, cómo se realiza la técnica y qué es más que todo. La auscultación cardíaca es una técnica que utilizamos los profesionales de la salud para escuchar los ruidos o tonos cardíacos que presenta el paciente, lo cual pueden ser normales o anormales, y estos nos pueden dar un dato o un diagnóstico el cual vamos a tratar al paciente y nos va a ser de mucha ayuda. Entonces, vamos a ello. Entonces, para empezar, vamos a ver que el estetoscopio o foneidoscopio nos es un instrumento de gran utilidad a la hora de auscultar a nuestro paciente, ya que consta de las siguientes partes: 2 olivas u ojivas, las cuales van a estar en relación a nuestros oídos para escuchar las vibraciones del corazón de nuestro paciente. Cabe recalcar que para su correcta utilización estas deben ir apuntando hacia adelante. Vamos a ver que tenemos los arcos de metal, la tubuladora y lo que es la membrana y la campana. En este caso mi estetoscopio es marca Aspen, pero en un estetoscopio marca Littmann la parte de la campana es un poco más prominente y tiene forma cónica. Imaginémonos que en esta parte de la campana vamos a tener una forma cónica. Entonces, en la parte de la campana nos sirve más que todo para escuchar ruidos graves que va a ir produciendo el corazón. Es un poco más complicado oírlos, ya que necesita un poco más de práctica.
mientras que la parte de la membrana, ya que va a ser una membrana fina, vamos a poder escuchar con mayor facilidad los ruidos agudos que realiza el corazón. Entonces, esta es una parte en la que vamos a poder escuchar más fácilmente los ruidos. Ruidos graves, ruidos agudos. En la siguiente parte del video vamos a ver en qué localizaciones exactas se encuentran cada uno de estos focos cardíacos para ser auscultados. El primero vamos a ver que es el foco aórtico, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. En cambio, el segundo foco se va a encontrar en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda, el foco pulmonar. El tercero, que es el tricuspidio, se va a encontrar en la región de lo que es la apófisis sifoides del esternón. Y el cuarto foco, que es el mitral, se va a encontrar en el cuarto espacio intercostal izquierdo sobre la punta del corazón, sobre el ápex. También vamos a encontrar el foco accesorio de Earp, el cual se va a encontrar en el tercer espacio intercostal izquierdo. La forma correcta de auscultar al paciente es la siguiente. Tenemos que ir del foco aórtico al pulmonar, al tricuspidio y al mitral. Si tuviéramos un Leadman, recorreríamos en reversa con la campana. Yo lo haré con la membrana. Volvemos al tricuspidio. En el pulmonar le pedimos al paciente que inspire y que mantenga la respiración unos cuantos minutos, por favor. De ahí, si escuchamos un tercer ruido cardíaco, lo diremos ahora. ¿Qué es lo que significa? Por favor, puedes respirar de nuevo. Por último, tenemos que irnos al foco aórtico. En caso de que escuchemos un tercer ruido cardíaco, esto nos va a significar que en el foco pulmonar existe alguna patología o alguna lesión, ya que este ruido solo se encuentra en adolescentes y en niños y en personas menores de 3 años. Podría decirse que el tercer ruido a este nivel es normal y este representa un llenado telesistólico, que es un llenado brusco del ventrículo. En cuanto al cuarto ruido, que se va a encontrar justo antes del primer ruido, es un ruido de característica pero telediastólica. Nos indica la fuerza de contracción de la aurícula. Este ruido nos da a entender que la aurícula, por alguna razón, está haciendo más esfuerzo de la que debería. O sea, está siendo alterada su función de bomba de cebado. Este ruido cardíaco, el cuarto, se puede encontrar, por ejemplo, en hipertrofias auriculares o en estenosis auriculoventriculares. Este sonido es muy característico ya que tiene un sonido parecido al galope de un caballo. Estos 4 focos vamos a tener 2 focos de base y 2 focos de vértice. Los focos de base van a ser el aórtico y el pulmonar, ideales para escuchar el segundo ruido cardíaco. Mientras que los focos de vértice van a ser los que quedan el tricuspidio y el mitral. El tricuspidio más propiamente sirve para escuchar el primer ruido cardíaco con más claridad. El segundo es el mitral, el cual nos va a servir para escuchar y dar y calcular una frecuencia cardíaca. Mientras que el foco accesorio de Earp es donde vamos a escuchar el cierre de la válvula aórtica. Y obviamente le hacemos una pequeña historia clínica a nuestro paciente y desinfectamos todo lo que hayamos utilizado antes y después de la técnica. Aquí tenemos un poco de referencias de lo que hayamos utilizado en este tema y recuerden, utilicen barbijo y no salgan de casa. Gracias.